Bangladecór mazé Ruáingar koum Aruso hoódde híbaré zaga diíl dé, taltó bái, háltó bái, moutó bái, híanolla diíl dé, naki kiyólla diíl dé, eganadi diíl dé, naki kiyólla diíl dé. Añára to fúinni dé, deikkí dé hísafe Bangladecór mazé Aruso hoódde híbaré zaga diíl dé, hodún Ruáinga mozlum duk far, hítaralla dukkór bodola, zulúmor bodola loibolla buli hoiyaré Arkanor zobinottú kessú manúic Bangladeciya musolmane azad goijjé dé héndilla ekkán dec de hotálla, dháke dec de hotálla, hítarar híyan mazé assór óiyaré kessú toiyar óibo. Toiyar óiyaré zodi Mog Bormattú mukabela loiyaré zodi tarár hókkan tará faibo, saibo, híyanoré báfiyaré Bangladece hítararé zaga diíl dé. Diyé mani bicí feri goríyaré soillé ítara. Bosór dol ítara. Bicí sórkari boro boro ofisar zafan goríyaré, especial garí loi, private garí loiyaré ódode ítara Teknaf, ikká uikká agagura zaito dé hér ódode dekítam tará. Te ítararé zaga híyan diíl dé kiyólla, musolman hísafe diíl dé eri. Habar ham nogoródde híyanolla durai diíl dé. Te mogor hítara foóila zibá plan loil, iyá hítara zodi plan híyan borabor ham goittó buli kessú koumolla faida gorí faittó, zodi hítara moksódor mazé kayem táito buli. Ar Bangladece zaga diíl dé hé borabor zodi hítara zodi mehénnot goittó buli, ítara kessú ham goríbo koumolla, añára yó zodi foroborti bálai fai ba no fai, homsé hom dinor hátire ítarar kañla bálai gorí en hoiyar ekkán goijjíl diya. Híyanor zodi bálaigan zodi borabor dekíto buli, aiccá, hálotor mazé nuaitó héndilla mikká. Toi azazi zodi hók lager en hoódde óile, hók híyan keéngorí faibo de híyan talac gorá noforibó. Dhákotte homsé hom ekkán zaga ziyán asé, dhákor híyanottú ki gorí aró rasta kiliyar gorá fore falla. Toi híyan kucíc goillé ódode, híya zodi hítara bon gorí félaiye en hoódde óile kucíc goillé fara zaibo héndilla falla ya. Hámaha fara foribó héndilla noni mamela híyan. Híyan zodi no, rasta kiliyar nogorér en hoódde óile, hítara Bangladecór mazé duniyar safolla buli hoiyaré, zetará azazi tuaibó Ruáinga mozlum, hítararé maribó yó, dóribo yó, ziyóloto dibo, mogor ar dhákottú hámaha rasta táke dé hé torika híyano gorí fara foribó Ruáinga koumottú, zodi hók lager en hoódde óile. Zodi hók faa forer, azazi tua forer, hámaha yián gorá forer. Añárattú azazilla ham ziyán gorá foribó, híyan hámaha gorá forer en hoódde óile, hítara dui ekzon dóriye daháibo, mariye daháibo, ziyóloto di daháibo, mogor híyan ek sáide, mogor hákikot ziyán asé híyan duniyai no deké fán. Bangladec híyanoré, dhákor zaga híyanoré ze honó torika goríyaré razi gorí rasta híyan hámaha kiliyar raká foribó. Zodi híyan rakí farer en hoódde óile, azazilla hókolla ekkán bóbiccolla asan asé dé. Zodi no farer en hoódde óile bilkúl nái to. No farer en hoódde óile bana azazir namor mazé bung hottal baijja baijja tái fari, kintu mogor hákikot ham no óibo. Híyano hoi farer, kintu guccá óile fariba dé. Híyan bekkúnor dilor mazé asé falla ódode. Hámaha híyan zodi rasta kiliyar hé dhákottú no ór en hoódde óile, eto zodi aró hoó dhákottú zodi hoókkan zagattún dhákor den dhákottú ban dhákottú héndilla zodi rasta far en hoódde óile de aró bála hotá. Hé dhákottú rasta no faibó de hotálla, e dhákottú rasta faibar acá age accíl, ehóno asé de hotálla. Rasta yián ze honó torika loiyaré hámaha zodi gorí faijjé en hoódde óile hók fadde na. Yá duniyaittún hítara mai kúzi loiyaré di farok ba, yá hítara lari asé de híba hañdor mazé mozbut goríyaré lo, héng hoibá rasta. Híyan hé dhákottú asé de. Zodi hé dhákottú no ór en hoódde óile hók faibar acá asé? Nái falla. Zodi hámaha hók luwa forer en hoódde óile rasta híyan hámaha kiliyar gorá foribó falla. Te iín tin kessú hámaha báfi soón saá, zodi báfi no saáiyaré, mor bote mui gom, uitar bote uite gom, itar bote ite gom, itare ite kessú hoi no faribó, itattú ite kessú fusár gorí no faribó, yián endilla kella, yián hala kella, dólar mazé kella hala boijjé, yián hala kiyólla óiye dé, hé no hoi no farer en hoódde óile, kessú fusár gorí no farer en hoódde óile, to hók yiáne bahán daggana asmanottú thopkiyaré foribó niki? Héndilla honó hók faibo né? Hók de faibo de, héndilla dahá no zar falla. Kiyólla hár duniyair mazé kessú maincé hók loiyé de torika híba loi aró zodi añárar híba loi báfi sar en hoódde óile, añára hók faibar acá de kúb bicí hom. Hók faibar acá bicí hom. Foóila lombor mazé hók doiya Allah. Hók doiya Allah. Allah zodi hók doiya en hoódde óile Allar razi gorá foribó. Allar razi gorá foribó en hoódde óile Ziín Allar bonda Ruáingga mozlúm koum asé, híba mozlúm boniyaré, zalem no tákiyaré, bekkún mozlúm boni, Allar hañsé hát tuli, Allaye hoiyé dé héndilla, Allar nobiye goijjé dé héndilla, hé torika loiyaré zodi ze honó torika loi hók talac gorér, en hoódde óile Allah razi óibo. Yá zodi itaré ite marer, hítaré ite marer, hoso añça fán, faik maittí dé maincé no báfe, eddur. Bout sinta goré. Héndilla mara mari, dóra dóri der hén hoódde óile, zibá aññí hóraf hoóir, zibá añár nozoror mazé katel, zibá añár nozoror mazé zalem, zibá añár nozoror mazé munafek, zibá añár nozoror mazé tabbe, híba Allar nozoror mazé ki de yían aññí hoi fari né. Híba Allar nozoror mazé ki? Híba uggúa Allar bonda. Híba Allar nozoror mazé híte hoddúr hosúr bon de, hoddúr hosúr bon no de. Añárttu ador no lagedde hotólla, añálla na hosúr bon íba. Híbare Allaye duniyair mazé di feçáiye, híba Allar hoddúr hosúr bon híyan aññí hoi fari né. Híyan de Allaye no hoi fare. Toóu híbare maribar hók añáttun. Hon torika loiyaré failam, itaré ikká mari félar, itaré ikká mari félar. Te hén hoódde óile Allah razi óibo né? Allah razi no ór hén hoódde óile Allaye hók dibo né ki añáráre? Hók de no dibo. Allaró héça hotíyo zodi añára razi goríyaré zodi hók loi no farir hén hoódde óile, duniyar héça hotíyo zodi dhákottu, eçá hotíyo, eçá hotíyo, héça hotíyo hókor rasta bondó hén hoódde óile, dháke ziyánot mazé añára zaiyaré assór óiyi, héça hotíyo rasta keliyar bon hén hoódde óile, bana éte zodi bana óiye, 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 gom gom hén hoódde óile de ham no óibo. Héça hotíyo rasta keliyar no gorér hén hoódde óile, koumó zodi ettefak nái de óile, itaré ite marer, hítaré ite marer, e fathíre e fathíye lorar, hé fathíre e fathíre lorar, itargín ite kidnap gorí loi zargói, itaré ite mari félar, hén hoódde óile, ziín holomor fathí asé buli hoór, itarlla ite ducmonai gorér, hítarlla ite ducmonai gorér, itará to laçí olaré, itará to fathí, itaré mara der, hé fathí, itaré mara der, hén hoódde óile, to hók faibar acá eta asé de óine. Báfi saá no foribó yá. Kúb báfi saá de hotá. Te acá gorí de mor bái, akol estemal goró, fura Ruáingga koum akol estemal goríyaré hók hondá hoitté faibo de, keéngoillá Allaye dibo de. Keéngorí faibo de, keéngoillá Allaye dibo de. Híyanor mazé mehénnot goillé bout bicí behétor no óibo né? Híyanor mazé mehénnot gorér hén hoódde óile, koumolla, koumottú hók lager, nizottú hók lager hén hoódde óile, bái bái hon torikar mazé mili faribó de, báiye báiye miliyaré keéngorí ham gorí faribó de. Yián de koumi ham, koum miliyaré keéngorí ham gorí faribó de. Héndilla ekkán rasta torikalla mehénnot goillé, zodi ek bosór mehénnot zargói, ek bosór baade yó zodi rasta híba keliyar ór hén hoódde óile, ziyánor mazé assór óiye héça hottún, bái bái mile de héça hottún, híba zodi ek bosór mehénnot goríye zodi gorí farer hén hoódde óile, muúntu 5 bosór mehénnot gorá no foribó to aza-azi hók faiti. Zodi torika ibár mazé táker hén hoódde óile 1000 bosóre hók faibo né ki? Eçá hottú Allaré razi gorí no farer hén hoódde óile, oçá hottú koume ettefak ói no farer hén hoódde óile, hók ki thopki aró foribó né ki asmanottú? Toótolla kúb báfa sinta gorí soó. Itaré ite marer, hítaré ite marer, híinottú aró hókolla marer de, ite endilla katel de marer de, ite endilla dhahair de marer de, ite sur de marer de, ite zolom mazé larái goittó zadde híyanolla marer de, híin goromottú aró kiyólla marodde, híyan ekka gorí báfi sailé bicí behétor no óibo né, kiyólla marodde, haré marodde, marodde íba honnúa, híbar malik honnúa, híba naras óibo né naki razi óibo? Híyan tíyan saiyaré mara dara gorá foror dóile, híyan saiyaré maro na. Ar zodi mara híyan zodi golot hén hoódde óile bodoli aiyó, bodoli ailé bicí behétor no óibo né? Ham ekkán gorír hén hoódde óile, Allar waste hén hoódde óile, Allaré héça hottú rezal hondilla aibó de. Ba hondilla aññí akérator mazé faida faiyum né no faiyum? Hókkani ulama ekram ókkol, ziín dec bidecor mazé hókkani ulama ekram ókkol asé, añárar híinottú fusár loibar híinottú giya dó nái, ehón rasta dó nái. Hókkani ulama ekram ókkol ziín baár decor mazé asé, hítarattú fusár goríyaré ham gorón nam behétor óibo, Allah endilla ói giyé de Ruáingar halot. Kiyólla moloi yó e fathír moloi taré hén hoódde, íte o fathíre marilé hálal hén hoór. O fathír moloi hén hoódde óile híte uitaré marilé hoódde jaiz hén hoór. Te híin hotálla moloi yó baár decóttu talac gorí aró fusár gorí sailé gom. Kintu maa bola bicí hótara. Te acá gorí de bái, naras taras no óiba, hókkor zetór mazé duniya teknoloji ói giyói, dec bidecor mazé asé de hísafe, toi manúic ódor táiyaré duniyai dekér de hísafe, Oinno koume hók loiyé de hísafe, oinno koume ódode bodda bodda boli ókkol loiyaré bazabazi diyé de hére. Tin sair dhilla zodi hére bútore, tin sair dhilla zodi manoiya táker en hoódde óile yó decór hátire, koumor hátire, biyakkún uggúa giyé de hín dekí baade. Te añárar koumor halotoré saiyaré buzíbar ekkán wokto. Añárar koumor halotoré saiyaré buzíbar ekkán wokto. Añárar híba uggúa honó endilla uggúa party mozbut, mozbut uggúa endilla uggúa party nái de, duniyailla zaiyaré, enguri zaiyaré hotá hoi fare de, duniyaittú zaiyaré añárar yián loi de, héng hoi fare de, duniyaittú zaiyaré añárare iín de, añára noóile tuáñra zodi loi nodór héng hoódde óile añárattú enguri luwa foribó de, noóile tuáñra zodi eçá hottí no maner héng hoódde óile añárare tuáñra iín do. Héng hoi fare de héndilla uggúa honó añárar koumor bútore leader hoití, activist hoití, organization hoití, party hoití, héndilla asé né honó nái to. Nái de hísafe. Toi híba bonibó de bekkún ettefak óile, bái bái bonile, bekkún koumor nam diya zetót asé. Koum bekkún borabor uggúa ói baade zodi oinno mikká laha maille dhuábo dhoór héng hoódde óile héça hoitó óibo de falla. Toi acá gorí de bor bái, guccá tuccá no óiyaré, ekká buzí soó. Buzí sailé gom óibo. Bana mui gom héng hoiyaré duniyai no sole to. Mui hoddúr gom de yían akérator mazé no hoi fariyum. Morgán hoddúr gom óibo de, duniyair mazé de morgán mottí gom lager. Toi mottí zate gom lager, toi mor bái uggúa asé, ítattú gom laibo, mor bái de hísafe. Toi ar ekzonottú gom laibo né, Allattú gom lane no lar, yían hoi fari né añára, hoi no fari to. Toi hotálla, báfi sinti soó. Koume óne hók faibo de náki no faibo? Héddur báfibálla akol diyé to Allaye. Sarí mikká to sailé hók faibo de honó acá dó nái. Kiyólla híjorotor zobinot asé de ítara híjorotor sífotot no táile. Moloi zodi amamor fisali fakkar héng hoódde óile, moloi ókkolor nam diyaré zodi hítara zodi zar zar bote tete, refugee mazé, zar zar bote tete, 10 zon fuain loi de madrasar zimmadari loiyaré business bana félaiye. Dini cíkka híinoré business banai de héndilla, business loiyaré goródde héndilla thiañlla. Te hé halotor mazé zodi híjorotor zobinor mazé dinor serak hoódde hítara zodi hé halotot fori giyé hoódde óile, Allar to hók dibo ni, óine faiyum de hók, hé laanne tuáñrattún. Báfi soó na. Faiba fán no lager, añára to faiyum fán no lager. Tar zodi no faiyum hoódde óile, há naki itar maáre ute gail di, itar maáre ute gail di, itare ite hóraf hoi, itare ite munafek hoi, itare ite katel hoi, itare ite beufa hoi, itare ite zalem hoi, faida asé né? Totolla sinta báfna gorí soó, ma bodda ókkol. Guccá no óiba deri.